Robbie Wilmot, cic gornel cynta'r gêm at y postyn pella. Ac am agos gan Richards, mi fydd hi'n gic gornel arall. Ond yn syth yn gallu gweld y gwasanaeth mae Wilmot yn gallu rhoi. Wilmot, ail gic gornel. Mae Ffint yn cael ei rhybuddio unwaith yn barod. Mae Seinti yn ergyd yn tasgu mas. Oddi ar un o amddiffynwyr y Fflint. Cyfle i wrth ymosod. Ben Wyn allan ar Burke. Burke yn pwyso i bas yn dda. Ond amseru'n dacl. Oedd Owen Cuddihy. Seinti'n curo Ben Hughes yn y canol. Ben Hughes wedi dod nôl i ddwyn y bel oddi wrth Callum Seinti. Seinti'n gryf. Y bas mlaen at Cuddihy. Cuddihy a'r croesiad i fewn! Ac Owen methu taro'r nod, ond yn, yn y lle cywir. Mae'r croesiad yn ei gyrraedd e. Am agos gan y Bari. Sut mae dal yn ddisgwr? Wilmot i gasglu. Bas. Wel, tackle gan Harry Owen. Yn bwysig iawn yn fanna. Canavan yn ôl at Phillips. Ben Hughes a'r croesiad i fewn. A Burke ar beniad. Heibio cig y gol. Gwaith adeiladu da gan yr ymwelwyr. A croesiad gan Ben Hughes yn canfod un o gyd chwaraewyr e. Ond Burke methu taro targed. Phillips i daflu'n hir. Wilmot. Ieuan Owen yn y cwrt. Owen! A bell o'r nod gan Ieuan Owen. Mae wedi sgorio 5 gol yn ei bedair gêm ddiwethaf fe. Mae fe rediad da. Disgwyl gwell felly. Richards ar y cyfle cyntaf yn gyrru'r bel lan tuag at Ieuan Owen. Richards. At Wilmot. Richards yn parhau ar ediad. Elliot Richards! Heibio'r postyn. Wel, am symudiad slick gan y Barry Wilmot yn gweld Elliot Richards yn parhau ar ediad. A Richards methu cael ei ail gol y tymor yma. Flint nawr yn gwrth ymosod. Y bel tuag at Burke. Burke yn codi'r bel dros ben George Ratcliffe. Gael ei chasglu gan Jake Phillips. Reeves. Methu dod o hyd i Canavan yn y diwedd. Wel, symudiad yn un da yn gwrth ymosod oedd chwaraewyr Barry. Ond araf yn dod yn ôl i amddiffyn. Burke yn curo'r golwr ond methu taro targed. Canavan. Hulbert yn awchu am y bel yn y munudau ychwanegol. Ar ddiwedd y 90, mae fe ar lawr. Protestiadau cryf, a mae yna gerdyn melyn. I Dan Smith am brotestio gormod. Wel, dadleuol a dweud y lleia yn munudau ola'r gêm. Ond Ben Williams yn gweud bod Ollie Hulbert Ddim di ennill cic o'r smotyn i'w dîm.